Makannya ini udah kayak di kos ini, ada mie, ada nugget. Ini oh iya ini sausnya tolong. Karena ini kita ada promo dari ABC ini guys. Kita mau makan nasi dulu ini guys ya. Ini pertama-tama kita pakai saus dulu nih. Biar mantap. Ini cuacanya di sini dingin banget guys. Di sini dingin banget. Kita pakai nugget. Coba dulu nugget guys. Baik banget. Baik juga loh. Itu sedang na oh. Sini nih. Nah, ini kita mau pakai ini guys.